Республикӑри кашни тӑваттӑмӗш гектар ҫӗре Вӑрнар поселокӗнчи завод туса кӑларакан продукци пулӑшнипе хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак кӑтарту Чӑваш Енри хими пӗрлешӗвӗсем тивӗҫлӗ ӗҫленине ҫирӗплетет. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи хими тытӑмӗн ӗҫченӗсем те хӑйсен професси уявӗнчен айккинче юлмарӗҫ. Сывлӑхпа кану паркӗнче сӗм тӗттӗмчченех юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Вӑрнар химиксен поселокӗ ята тивӗҫсе ӗлкӗреймен-ха. Апла пулсан та кӑтартӑвӗсемпе тата малашлӑха палӑртакан тӗллевӗсемпе вӑл ҫакӑн патне ӑнтӑлать те. Предприятире производствӑна ҫеҫ мар, Вӑрнар поселокӗн инфраструктурине аталантарас енӗпе те тӑрӑшаҫҫӗ. Малашлӑхра шкул ҫӗклес, ҫул тӑвас, спорта вӑйлӑлатассипе те тимлеме палӑртаҫҫӗ. Завод ӗҫченӗсем Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнӗ территорийӗсенче пурӑнакансене те тӗрев кӳме май тупаҫҫӗ. Пурте кар тӑрса тӑрӑшнипе предприятире 4 миллион тенкӗ ытла укҫа пуҫтарнӑ. Ӑна вӗсем апат-ҫимӗҫ, утиялсем, электричество плитисем тата ытти кирлӗ хатӗр туянма янӑ. Гуманитари пулӑшӑвне турттаракан икӗ пысӑк машина уявра ҫула тухрӗҫ. Эпир, паллах, пӗрле пулсассӑн, пӗр-пӗрне пулӑшса пырсассӑн йывӑр самантсенче пӗринчен вӑйлӑрах пулатпӑр, тепринчен йывӑрлӑхсенчен ҫӑмӑллӑнрах пурӑнса иртсе малалла пурӑнма пултаратпӑр тесе шутлатӑп. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Чӑваш Ен Донбасс халӑхне гуманитари пулӑшӑвӗпе савӑнтарать пулсан, Донецк Халӑх Республикинчен ятарласа уява ҫитнӗ ансамбль вара хими промышленноҫӗн ӗҫченӗсене илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев.